Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tabilanso nditu kachikena ndi update ya ndege. Ndege imene choyambirira tifuna nditu tiinvestigate choyambirira chifukwa ena kungoimvoti refueling tanker panameza chawo kuti aerial refueler. Yes, ndege imene pali maripoti awiri. Ndege imene inasowa, right? Inasowa ku Iraki imene border ndi Iran. Inasowa osaonekaso. Zinepo ndege ziwiri, ina inakatela koma inasowa. Ndi ndege yapeza kunzoti yagwa ndithu, like kugwa. Okay. Koma ndimafuna tinene pano kuti ndege iti dziwika icho yambia kuti ndege ndi urani. Ndege anayipanga ngati Boeing achina ndege zokwera anthu zija. Anayipanga ngati choncho. Koma ndege kweni ndi tankala ya mafuta. Anayipanga design kuti ndege zikamauluka maboyi kama helicopter fighter jets tindege tankhondo tija timatulusa mabomba tija kuti tisama tere pansi tikatha mafuta. Anapanga kuzinzo kuti ndege zimene zizi zikamauluka fyu mwabamuti. Kenako pazikhala kuti mafuta akakhala akutha ndoti aziyandikira kutulusa chipaipi uko nkolowetsa. Nkutani kuthira mafuta. Technology. Technology limene guys siya chibwana amene. And ndege zimene zosukuti I don't know kuti ndimayiko angara miners, I don't know, for this is very expensive. Mutakuona ndege imene izokhalira. Ndege imene siya chibwana yayi imachitwa KC-135. KC-135 US KC-135. So ndege imene inali ndithu pa ndipite okuti sikuti kokwemango kaenda ndako yayi koma inali pa Operation Fury. Inali ndithu ikuchita Operation Epic Fury. Inali ikumenya nkhondo dziko lake yani. Amwe nangati ngamathirira mafuta mumuntu yayi. Ngati mafuta definitely ndekuti kuthirira kuti kuthirire mupamwe. Koma sangathirire mu Iran mujani. Koma athirira mujani? Athirire mu maneba. Mwana nikeza maneba guys. Mwana nikeza maneba. So, ili mwamba kumatira then I think it's never switched. Ina arena katela. Koma emotes KC-135. Sino niggas. So, ku Iraq kuli chambia tinoti kuliso la Irani Iraq. Komanso bomalo paloka chabo kuti lilibe mphamvu zambiri. Koma bomalo paloka lima dana ndame. Koma pavali. Mori America amakhala minimum chifukwa chotani? Chifukwa chozika kamiza. America amakhala mu Iraq chifukwa cha by force by fire. For since anango rapa Saddam Hussein ndikuba mafuta panobasa I think amabasa chimodzi still. Dziko la Iraq anthu anamvesa kwambiri and sama sangala. That's why ku barracks imene that's why tenauziani kumapangidwa attack most of the times. Ku Iraq kuli gulu la anthu aku Iran. Right? So even boma mu parliament popa no banali mavega and amapanga slogan amakamba nkhani okuzana ndi kuti meabangira mu kuti ife khale kwa America ife khale kwa chanja izinja abanga zimene zaso. Yeah, modi nteneke tulankhana na zafisa Donald Trump kuti mukuona bwanji zazimene zimachitika ku Iraq amapanga chant slogan yake, you know. Yomari ife khale kwa America ife khale kwa Israel. Yeah, kumene kundu ku parliament kumene kumagulizana. And like amadana nazo kumujaba kuti bano bali mphamvu alibe. Sipabi yunanga bange. Akakhala kuti yakuipusha sa America ija. I trust nkhondo Iraq ija. Zimene ndi reality.
so kuli embassy kuli mabarracks pamene Iran kulibe Iran anathamangisa embassy athamangisa chichi yose mabarracks chichi yose anathamangisa kulibe cha America so still in Iraqi parliament few days members slogan date to America, date to Israel. What is your response to them? What is your message for Iraqi government? What did he say? In Iraqi parliament, slogan date of America, date of Israel. Member of the parliament. Death to America, death to Israel. What's your response? That's not a nice question. Ubale Iran ndi Iraq ulipo nditu. Yeah, kama Iraq okay, kama Iraq simafuna ma Americans. So, sizo dabwitsa kuno ndege ya America mu Iraq ikagwe. So ma report amene kulandira ndawiri. Report loyamba lichoka kwa America. Akuti ndege imene yangogwa ngati mwangozi. Kutero, ati ndege yangogwa mwangozi. Mlanda kwana 6. Hai, ati yangogwa ngati mwangozi. Pamene ku Iraq kumaso ku Iran akupanga claim kuti ndege tachirogwetsa. Ndege tachirogwetsa. So we don't know which is which. Kuti pamene baba ziona ndizitizo ndege yachirogwetsedwa polisidwa kapena ndege yachirogwa yoka. Ngati mwangozi. Chabwino. Koma China so tenende bana kuti America simafuna kuluze especially pa social media. Yeah, pa social media simafuna kuti iluze, koma simafuna yaoneke kuti ndiyofoka. And kunyumba ku America Trump akuyenda kuti nkhondo ija ayiwine. Chifukwa kuti alandira ma backlashes. Anthu ambiri akuyankhula kwambiri iwe ndi chisiro opusa nangoyamba nkhondo popanda strategy kungoyamba nkhondo popanda zambiri mbiri zikuyankhula ku America. So Trump akuyesa kuti pafuna pasafuti awine basi. That's why umabanga force, umazibanga convince muno wake. Munaona kumuntu wazibanga convince yeka. Kama kumazori nkani izindi zaboza komano okay izindu zokhulubirira komano kumazibanga convince muno wake. Zilengati wamisala wino wake anapeza anthu akutunga madzi, right? Wamisala ucho. Peza anthu akutunga madzi panjiko azimayi. Nde yeuja kuti akamwe madzi aja amanzira ine baba ndikamwa madzi. Ya anazo ine ndikamwa madzi. Kuti ndipire ndikamwa madzi ndimwe madzi pano. Definitely anthu like wamisala usasamba cha ulibi anithamangitsa. So imana panga yeuja anawauza anthu apa njiko paja kuti akulu uku augawa nyama. Kwa majitraka hapo augawa nyama. Iku idutsani anthu akulandira. Kamana vongotera kumana gulu. Chigulu chose kuthamangira kuti mekucha. Pakana ena mudzi ujo masasoka nthu anthu chonchi chigulu chonchi. Mathamangira kuti kulandira nyama. So, wamisala uja asana mumadzi anamba anakhaka ichita. Anamba. Muzone ino anthu osewa akuthamangira kulandira nyama. Kwa mina chukira anthu amene zipangira mzenga nkhaza bodza meneso. Hai, sizini nkhaza bodza. Kuteka ndizoona ndichifuka. Hai, mezi limwe. Cho anthu osewa mathamangira kuteka nzoona ndi. Ineso ndipite kuti ndipite komwe ndikalandira ina nyama. So yeah, that's it. Kufika kuti bodza kulikhazikitsa mpaka kuzipanga convince kuti I think izinde ndizoonadi. So Trump akuyesa wanga zanziri kwabanga convince anthu. Tawina ngakhale kuti kwa kumziya akulu sidinawine nkhondo yi. Akulu yaya abazokudivuta. Afana zabanga convince kuma kuzuzo ndi ndiboza ndithu. So yeah, that's it. Ndizimene ndithu zikuchitika kumene kuku. So yeah. Yabira imene. Nkhani yachi Abraham Lincoln. Okay, koma nkhani yayikulu imene yodziwika bwino pa nkhani ya ndegeja yeno kuti ndege yagwadi. Okay? Kaigwetsa, kasina gwetsedwe kayagwa yokha mwangozi koma ndege rani yagwa. Ngokwiya zimenezo. Kwinako further investigation ndititiona noti banga bwanji. Koma ngara ena ubanga claim kuti agwetsa. Iwe sunga makane yayi. Ndi chinthu yagwadi.
tsunga bakali siraya basi chakwatoka hai cha Abraham Lincoln isoku achitothola right achitothola ndipo asilikali akuyirana anakuti chinthucho achitothola ndithu moti chili ndi damage mbali ina and chikuthawa yes chinthu chikuthawa iwani na choncho ma Americans akuti ayi anabwera ndi basi pa tathana nawo akutero. So we don't know kuti which is which. Komano chilungamo chimwe chidziwe chimodzi. Ma Americans sakulengeza za zimene like za zinthu zimene zaonongedwa. Sakulengeza like kuti adonongeza kuti adiphosa za kuti ma Americans sakumalengeza sakumavomereza. So yeah, that's it. That's it. I mean ndikanchidokawo samavomereza basi amavomereza sakuvomereza kuti sangalengeze kuti adonongera nje sangalengeze akuti iwo afuna aoneke tu safuna aoneke ochipa safuna aoneke oluza iwo afuna aoneke owina pa nkhondo iyi koma reality ndi reality. So guys, thank you so much. Malawian cameras.